norok nursing career no kaisa as a golden opportunity hinwi norok process khaimano norokni future ni bagwi. Jerokom abroad rogo thangwi bo nwng kam khaimano nursing career nini aro jodi se nursing ni course tongkha hwnkhe. Jerokom tabuk example Dubai, Oman, Saudi Arabia, Australia, Germany, UK, agent rok no bo ang kaisa kok koina muchungo. Naidi chini Tiprasa borok taksuk jora kwrwi hinwi chwng sijagwi tongo. Masa masa nukhungni je chwrairokno porinani rohornani je bini buma bupha bwswk kosto khai jaga jomi loan rok nawi se masa masa borok nijeni bwsa bwtwino porinani hinwi borok Bangalore hai haste kotoro borok nijeni chwrai khonaino roho. Khulumkha joto ani khajani takhuk tei bukhuksong ani o video nai tongnairokno. Hinkhe takhuk tei bukhuksong ang puilano chini joto bukung bara Tiprasa student je 10, 12 pass khainairokno belaino ani paiphlaiya congratulation borokno yapharo, tamoni hinkhe borok aswk hard work, aswk time romwi borok one ni hoite je pore phaimani tini borokni kaisa student life o omo big achievement hinwi chwng saimano. Hinkhe bayapsong tini ang o video swnamnani thangwi tongma hinkhe haisi je kwbangma chwng tabuk Tripura o je nugwi tongo para para kamio thangwi nai, para amchai rogo thangwi nai auto rok bai chini nursing chini je pass wngnai student rokno force khai tongbaikha je nursing porinani hinwi nai. Ao. Hinkhe aboni bisingo tai chwng nugo Tripura o je kwbangma chini actor, actress borok bo promote khai tongo, college no represent khainai borok, college no advertisement college ni rwui tongo borok. Hinkhe omo ang kunu borokni bagwi hamya sana thangya, but omo reality kok kisa aro phai tongkha, omo rokno ang kisa sanai hinwi ang o video ma swnamkha. Hinkhe naidi. Kaham kok se norok jodi se nursing porainai hinwi uansugwi tongkha hwnkhe to nursing kaisa emon career, nursing jodi se nwng complete khai mankha hwnkhe nwng kunu din chakri maya wngya wngwi tongya, bujikha da? Hwnkhe norok nursing career no kaisa as a golden opportunity hinwi norok process khaimano norokni future ni bagwi. Hinkhe tai kaisa hwnkha hwnkhe chwng nugwi tongo Bangalore rogo bo kwbangma chini Tripura rokni agent borok student twi phaio. Hinkhe a student twi phaimani bisingo kwbangma student rok oro Bangalore o phainai borok jwngjalo klaijak chwng nugwi mankha. Last time ang to college ni kwbangma oroni Bangalore college ni student rok bai kisa connect tongo. Hinkhe borok ano complain khaio je borokno agent twi phainai hamya college o admission rwnai borokno tabuk hwnkha hwnkhe kunu borokno jachai khaiya ba borokni responsibility naya. Karon ang je agent rokni bo kisa reality sanai, agent rok tamo khe samung tang, borok tamni aswk student rokni uklok aswk kobor ong. Masa masa student nanani borok belaino rang khibio. Tamo hwnkha khe borok college ni through borok commission mano. Amoni bagwi borok masa masa student ni bisingo borok yak soya karwi borok student ni uklogo borok kharo. Tamo hwnkha khe o je agent rok no bo ang kaisa kok koina muchungo. Naidi chini Tiprasa borok taksuk jora kwrwi hinwi chwng sijagwi tongo. Masa masa nukhungni je chwrairokno porinani rohornani je bini buma bupha bwswk kosto khai jaga jomi loan rok nawi se masa masa borok nijeni bwsa bwtwino porinani hinwi borok Bangalore hai haste kotoro borok nijeni chwrai khonaino roho. Hinkhe omono uansukna nango agent rok je norok amtwi hai khe chwrairokno twi phainai, chwrairokni life no nosto ta khaidi, student rokni life no nosto ta khaidi, hamya college rogo admission rwrwinai. Hinkhe bayapsong tabuk hwnkha chwng main topic o thanglainai, nursing. Nursing kaisa belai kaham profession, omo nwng jodi si nursing complete khai mankha khe sudu only Tripura, Bangalore, India oro simi ya. Nwng phatar haste jerokom abroad rogo thangwi bo nwng kam khaimano, nursing career nini aro jodi si nursing ni course tongkha hwnkhe. Jerokom tabuk example Dubai, Oman, Saudi Arabia, Australia, Germany, UK, tai Japan, taibo kotor kotor jerokom China, England, omtahai kwbangma country o nwng thangwi kaham khe nwng aro nursing placement nawi nwng nursing ni job khai mano. Jori sini narok kaham khe course degree tongkha hwnkhe, aboni bisingo kwbangma process tongo, nwng baire thangnai hwnkha hwnkhe IELTS ma khainai, hwnkhe OET, PT, ye omorok ma khainai. Ar jara o video nai tongwi nai ang bai, jara course complete khaijak rok, norok jori si baire thangnai hinwi uansugwi tongkha hwnkhe ang bai contact khai mano. Ang norokno placement rwi mano, ang kwbangma koyekjon student rokno baire rohorjak. Ani jane mane onek HR rok bai link tongo, norok jodi si uansugwi tongo, norok baire thangnai hinwi nai, hinkhe norok thang mano aramse. Kunu doubt kwrwi, jodi si norokni bwskango kunu swngmung ba kunu doubt, kunu question tong hwnkhe ang ano swng mano, ang 24 hours nong bagwi free, 24 hours ang norokni answer rwnani bagwi ang chaitoknai. Hinkhe bayapsong tabuk chwng thanai hinkhe je nursing college o bahai khe norok admission, kaham college o bahai khe norok admission nanai. Hinkhe naidi chwng Bangalore o kwbangma college rok nugo. O college o chwng je saimanya je bo college kaham wngwi tongkha, bo college hamya wngwi tongkha. Hinkhe naidi, nursing career o main important role khaimani hinkhe practical se, joto kisu game changer hinkhe practical se. Nwng nursing pore tongkha hinkhe practical onek strongly nwng education, educated mana nangnai, practically nwng onek improve wngna nangnai. Theory to chwng porikha hinkhe mano haya diba, but practical omtahai emon jinis nwng je practical khaiya sara, swrwngya sara nini brain o kunu hapya, bujikha de? Mone koro example kaisa cannulization khaimani je yago suchi damani, hinkhe blood draw khaimani je syringe bai oko thwi namani. Omo practical rok jodi si nwng kaham khe swrwngya hwnkha hwnkhe omo nini bagwi kunu value kwrwi as a nurse career o ta. Hinkhe omoni bagwino practical belai important. Hinkhe norok jodi si Bangalore hai haste kotor o norok jodi si admission rok nana hinwi uansuk tongkha hwnkhe jachai khaiji de, je college o nwng admission nana thangwi tong, a college ni nijoswo hospital le tong na kwrwi, omo norok kisa verify khaidi ba check khaidi, aroni je college ni borok rok bai kok rok salainai. Hinkhe tai kaisa hinkhe hai si, norokno je kwbangma student rok oro phaio je borokno kotam hinai scholarship rokni lob rwi ba borokno mane kom khoros bai wngwi thango hairok hinwi sawini kwbangma agent rok oro twiwi mano norokno. Hinkhe taksuk jora ang je ani aro je proof, ani aro je, you know, college fee structure rok sok phaimani omo hwnkha hwnkhe to JNM rok bo abo college college ni difference khaio, kaisa college o besi wngwi mano, tei kaisa o kom wngwi mano. Bas, main hinkhe hwnkhe hai se oro ang sanani thangmani hinkhe kwbangma college o je borok promise khainai je borok je college ni admission fees structure omo norokno rwui bo taibo borok exam rwnani swkang rogo extra money charge khaio. Omo hai kwbangma case chwng Bangalore o je student chini nursing porinai student rokni khuktwi chwng khwnai mano. Hinkhe omtwi hairok jate tang thung, norok belaino awareness, norok belaino jana khai phaidi omorok belai important hai diba. Hinkhe tai kaisa kok hinkhe norokno ang koina muchungo je norok jodi si kaham placement nawi nai norok admission nana muchung kha khe ang bai norok contact khai mano. Ang bo kaisa professional ni kaisa nursing no tabuk hwnkha khe ang job khai tongo. Prai ang ani 6 year wngkha job career o taksuk jora. Hinkhe norok ani details bo check khai mano, ang tola o link rinai. Hinkhe norok koyekta je Bangalore ni belai famous nursing college, top nursing college, omo bo norok ani description, video ni description o norok link rwjak tongo, check khai mano norok. Hinkhe Bangalore ni je kwbangma je oko college rogo je taksuk jora pore tongnai, borok bai bo norok contact khai di, norok bai, borok bai cross checking khailai di, norok jotoni jogajog tongwi nai norok kaham khe siwi nugwi phai di. Karon tabuk hwnkha hwnkhe norokni omo norokni future, norokni life, norokni yago se. Ar jara taksuk jora oko je norokni agent rok norokno promise khaikha je norokno twi phainai kaham admission rok rwnai, hinkhe a agent rokno norok swngdi je a je college ni student rok bai kok rok je saiman rok hinwi norok swngdi ta. Hinkhe amono bayapsong ang oro norokno belai khe congratulation khaina muchungo. Haino hai norok jodi si nursing porinai hinwi uansuk tongkha hwnkhe ba norok porimano, kaham kok se, kunu doubt kwrwi. Chwng nursing career no belaino kaham lama hinwi uansukdi, amo kunu mangna thangya nwng nursing career choose khaimani. Hambai takhuk tei bukhuksong, ani o video no chaya karwi naitongma bagwi. Khulumkha.